Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada CPU all-in-one Asus seri A4320. Jadi ini mau upgrade RAM sama mau ganti SSD karena agar cepat ya. Jadi bawaannya ini adalah Pentium G generasi 4, RAM-nya 4 GB, DDR3, kemudian masih menggunakan harddisk 500 GB. Jadi ini sebenarnya sangat mudah sekali untuk cara upgrade-nya atau cara bukanya. Tidak perlu buka seluruh cover, hanya bagian ini saja dibuka, dan tidak perlu sebenarnya membuka kaki ini. Tapi kalau nanti ini dirasa mengganggu, kita buka saja tidak apa-apa ya. Jadi kita perlukan obeng ini nanti kalau diperlukan untuk membuka kakinya ya, di sini bautnya ada nanti. Kemudian pinset ini juga kalau diperlukan, atau apalah untuk nyongkel. Ini ada karet, ini obengnya sebenarnya obeng besar, bukan obeng seperti ini. Nah, terus tentu saja RAM sama SSD-nya ya. RAM-nya pun sudah kami siapkan yang 8 GB DDR3. Ntar saya buka dulu. SSD-nya juga sudah kita siapkan yang 128 GB. Oke ya, RAM-nya ada. Ini baru saya buka dari wadahnya seperti ini. SSD-nya juga sebentar saya buka dulu. Oke, SSD-nya juga ada. Jadi SSD-nya 128 GB, kemudian RAM-nya 8 GB. Nanti kita cek di BIOS-nya. Dianya harusnya menjadi RAM-nya 12 GB ya, kemudian SSD 128 GB. Oke, sebenarnya bukanya ini sangat mudah. Di sini ada tombol yang bisa digeser ke kanan dan ke kiri ya, di sebelah sini sama di sebelah sini, di sini kalau kelihatan ya. Ini posisinya ini yang satu di ujung sini, semoga kelihatan tangan saya, atau saya lepas ini saja biar enak ya. Jadi tapi saya informasikan dulu kenapa sangat mudah sekali tadi, ini tidak usah dilepas. Jadi begini posisinya, ini kita geser ini ke kanan, yang di tangan kanan saya ini kita gesernya ke kanan, sedangkan yang di tangan kiri saya kita gesernya ke kiri tombolnya ya. Nah, sudah digeser, itu kita lepas saja. Nah, kita tarik ini cover, kita tarik ke belakang dan dia langsung terlepas. Terlepas seperti ini. Oke, dan ini kita langsung ketemu tempat RAM. Kita buka saja dulu RAM-nya, tarik saja ini. Nah, itu ada soket RAM kosong, saya bersihkan dulu ya, ada debu-debunya. Kemudian saya langsung pasang saja RAM saya tadi. Ini saya tutup lagi. Sudah, untuk RAM-nya sudah. Sekarang ini untuk harddisknya. Ini ada apa ya, kalau video yang terganggu ini bisa saya lepas, yang ada seperti karet ini. Karet. Kalau pengen ngebuka ininya, kakinya ada karet satu di sini, karet dua di sebelah sini, dibuka saja. Nanti kelihatan bautnya ini, kita buka saja ya, tapi ini tidak saya buka, kecuali nanti ya kalau memang harus, kalau videonya ketutup saya buka. Ini sepertinya videonya masih baik-baik saja. Oke, tambah RAM sudah selesai. Sekarang kita ganti harddisk. Nah, di bagian ini nih, apa perlu ngebuka kaki atau tidak? Nah, saya coba miringkan dulu.
kurang kelihatan ya. Sebentar. Karena di situ, nah ini dia. Jadi di sini ini ada pentil seperti ini, warna biru ini. Dan kita akan membuka. Cara membukanya mudah. Oke lah, kita buka saja ini ya, daripada nanti tidak jelas. Saya buka dulu ini, nutup bautnya tadi ada 2. Sekarang saya buka. Nah, sekarang tinggal ditarik saja, angkat sedikit, tarik. Nah, sekarang sudah terlepas ya. Oke, semoga lebih jelas. Kelihatan. Oke, semoga kelihatan. Oke, jadi ada ini. Apa ini? Karet, fungsinya adalah plastik. Ini untuk handle, nanti kita mau ngelepas ini harddisknya. Jadi RAM-nya tadi sudah di sini. RAM harddisk kita tarik ke sini ya, ke sini ke kiri. Oke, jadi ini kita tarik ke kiri. Ini juga kita tarik ke kiri saya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu langsung terlepas. Dan ini ketemu harddisknya. Nah, sedangkan kita akan mengganti dengan SSD ini. Nah, jadi ini posisinya nanti seperti ini, tapi dia tidak punya pengunci seperti ini. Harusnya ada harddisk caddy. Ini kalau saya pasang, saya tidak bisa ngebaut ya. Kalau ini saya pasang sini, saya tidak bisa ngebaut. Jadi ini saya pasang langsung saja ke situ. Nah, nanti saya perkuat dengan lakban agar tidak lepas atau tidak kena goncangan. Jadi ini tidak saya pakai lagi. Ini saya tunjukkan, semoga kelihatan juga. Oke, jadi ini adalah soket harddisknya ya. Nah, ini saya langsung saja masukkan. Ya, saya dorong. Oke, ini sudah selesai. Tapi ini belum aman. Saya harus kasih isolasi agar dia tidak goyang ya. Nanti di dalam saya kasih isolasi dulu, kemudian di sini juga saya kasih isolasi, mungkin tengah juga saya kasih isolasi. Oke, sebentar. Oh ya, saya lupa nyegel yang tadi. Saya mau segel dulu atau tidak. Saya ambil isolasinya. Ini dia ya, isolasi lakban hitam saya pakai yang agak kecil saja, tidak usah terlalu besar. Saya sambil sudut sini, di sudut sini sama di konektor tadi. Kalau tidak tuh silahkan di lem tembak. Kalau ragu-ragu nanti sepertinya masih goyang atau seperti apa, di lem tembak saja di pinggir sini, tidak masalah. Oke, ini saya pasang dulu. Lebih baik saya copot dulu ya. Copot, saya pasang di sini dulu. Ini satu. Kemudian saya mau pasang lagi di tengah-tengahnya ini juga.
2. Nah ini nanti saya pasang langsung saja. Ntar saya mau segel dulu tadi. Tadi lupa disegel ya untuk klaim garansinya nanti. Ramnya juga nanti saya segel. Oke, saya pasang ini dulu. Saya pasang lagi ke dalam. Saya dorong. Oke, kemudian yang ini lakbannya saya rekatkan semua itu. Saya tekan. Saya rekatkan dulu. Tuh di dalam itu luas tempatnya ya, yang di dalam sana itu. Saya rekatkan. Ini juga. Ini juga. Ini kalau ada kelebihan sedikit, kalau tidak mengganggu ya tidak apa-apa, tapi kalau mengganggu kita potong saja. Oke, sudah. Bagian dalam juga saya mau kasih ya, yang dekat konektor SATA-nya itu biar tidak goyang. Oke, itu ya hasilnya. Nih, ini yang bagian dalam. Oke, memang tidak seindah ketika pakai ini tadi, tapi ya daripada goyang nanti tiba-tiba tidak didetek, orang nanti ada komplain. Saya segel dulu yang ini sebentar. Kalau dapat servisan seperti ini, usahakan yang punya barang suruh bawa chargernya, karena kalau dia lupa lumayan repot. Dianya pakai 6 ampere untuk chargernya, sedangkan charger Asus biasa tidak bisa. Untung saya punya power supply ini ya, jadi nanti saya pakai power supply ngeceknya. Oke, ini sudah selesai. Nah sekarang itu kita mau pasang ini dulu, boleh, atau yang ini dulu boleh. Saya pasang kakinya dulu ya. Ini ada lubangnya untuk 2 ini, masukkan, taruh, tutup. Kita pasang bautnya, satu di sini, tidak bisa pakai baut yang kecil. Satu di sini.
Oke, untuk ngebawanya harus kuat ya, bahaya karena ini tumpuannya. Nah, hanya ini sama ini tumpuannya. Oke, sekarang casingnya, casing bawah ini kita tinggal kayak seperti ini ya, kita masukkan saja, rapikan. Sini ada tempatnya, sini juga ada ya, ada. Oke, nah kita paskan seperti ini, kemudian tinggal dorong. Nah, ada bunyi klek, itu sudah ngunci. Oke, sekarang kita mau cek dulu. Ya, ambilkan keyboard eksternal. Ini ya, ini saya pakai power supply ya, untuknya yang biasa saja yang ini, karena saya tidak punya charger atau adaptor untuk CPU ini. Settingnya di 19 volt ya. Oke, sudah dicolok, kemudian tombol on nya ada di sebelah sini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba cek dulu. Ini layarnya juga agak masalah, nah getar. Nah itu getar, cuman yang punya yang tidak mau. Oke, alhamdulillah ya, sudah terbaca, jadi semoga kelihatan. Ini apa namanya, RAM-nya 12 GB, 12288 MB, yang tadinya 4 GB jadi 12 GB. Ini SSD saya sudah terbaca. Ini Ramos 128 GB. Kita bagian bootnya. Oke. Nah, kalau BIOS seperti ini sudah support UEFI ya, jadi mau pakai UEFI boleh, mau pakai MBR juga boleh ya. Jadi ini akan saya install ulang. Nanti saja setting BIOSnya kita setting bareng waktu mau install ulang. Dan untuk video tutorialnya untuk upgrade RAM sama SSD tadi sudah selesai. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.